Pas turun gua kan ada tuh tempat tempat basah. Langsung buat, oh boleh nanti dibawa ke saya. Di sini ibu ngobrol. Mungkin nih. Batuk. Mungkin nih kayak. Bokap nyokap, bokap ibu rumah tangga. Bokap dia yang bawa saya untuk ke bidan. Nah namanya juga taksi Tiffany. Sampai sekarang apa begitu foto profil mau sosial media Twitter, Facebook, terus IG emang konsisten, nggak pernah ganti sampai sekarang seperti apa.